Ua tsaug nej tseem los pab subscribe thiab nyiam kuv tshooj YouTube channel. Txawm hais tias kuv ua tsis tau zoo ib yam nej lub siab xav los thov nej zam lub txim pub rau kuv thiab. Hnub no ntshav ntshav ntuj thiab tseem ruaj li li thiab tseem ntej zoo li no thiab xyov nws puas tau ntses li lauj. Tseem muaj ib pab os nyob ntawm no na, muaj ib co os no lawv tab tom xav mus nyob pem nkag rau lub thav nom no na, nws los pais tsev. Ces lawv paj hais tias yog ntej nqig ntej yau zuj zus na ces lawv cov niam txiv tub os no na, lawv qhov kuv thaij pom no ces lawv los pais no ntawm lub thav nom no mus sab tod, tab sis mas lawv mus tsis tau vim tias ntej hlob dhau na ces lawv tsev neeg nyob puag pem no, cov os no tseem nyob no, ib txhia nyob no, ces los puag tom no ces lawv ib pab ntawm no tab tom npaj siab hais tias lawv los mus sab tom, tus choj sab tod, txawm dej ntob puas cas thiab nws muaj dej ntau ntau los lawv yuav tsum mus kawm dhau qhov dej no mus sab tod zoo ib yam thaum Thaib teb, yus nyob Thaib teb hla dej Nab Khoom no yom, zoo ib yam no lawm. Cov os no tab tom los hla tus dej Nab Khoom es no mus tod lawm. Lawv coob kawg li os, txog caij lawv pais tsev, lawv los ua ib siab los mus sab tod cov niam txiv tub os no na. Dej loj hlob li os. Lawv mus kom dhau na, cov os no na, lawv 10 leej los 12 leej na yuav tsum mus kom dhau. Txawm dej tob puas cas thiab dej hlob puas cas los lawv yuav tsum mus kom dhau es tom qhov pas dej no sab tod lub thav nom no na, lub qhov no sab tod na. Ces lawv mus txog pem ze ze ces lawv ho ntws no mus puag nrad lawm. Ces lawv ho los ua luag dej no los txog no, ces lawv ho rov qab thauj qab no mus tod lawm seb. Lawv mus tsis tau li na vim tias dej hlob dhau na. Ces lawv ua dej rov qab muab lawv tshoob pais lawm. Cov niam txiv tub os no mas lawv mas kim lawv sij hawm, lawv tias ua cas twb xav tias los mus kawg kom tshwm tau lub sab tom qhov no ha, ua cas dej tseem muab yus tshoob rov qab mus txog qhov chaw pem thiab. Ces cov os no rov qab mag dej tshoob mus rau ib pab pawg pem dua thiab lawm. Ces saib zoo li no na, tseem muaj tsheb tuaj thiab os pab txiv tub niam txiv tub los lawv ntshai lawv khiav thiab lauj. Cov niag Mes Kas no tau paub tias lawv los pais no lawv ua lawv ntshai thiab lawm. Tsis yog Mes Kas, tseem yog Hmoob tuaj thiab lawm. Cov os no pais lawm vim tias Hmoob tsav tsheb tuaj tso tid ces os ntshai ces os ua ib siab mus tod lawm. Cov Hmoob tawm tuaj ua lawv ceeb tag li na. Es mam ntsib nej dua cov me phooj ywg, ua tsaug nej tawm los saib kuv YouTube thiab, txawm tsis zoo li cas los kuv ua tau li cas los peb mam los saib hais tias nws ntses teb chaws Amelikas Minnesota zoo cas na, ok. Mam ntsib nej sawv daws dua na, bye os.